Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob rau lub qab ntug khwb no, rau lub ntiaj teb no. Hnub no peb tuaj saib peb tus dej Nab Xas na yom, nyob rau sab Liab Xais ntawm Moos Kauj no na. Tus dej no yog tus dej Nab Xas los nag loj kawg li na. Dej no phwj yaws loj loj no tas yog los loj loj no mas tsis tau luag kiag li. Tus dej no no mas nws hu lub npe hu Nab Xas no, nws los rau sab Xias Khuam los na. Nws los rau sab Xias Khuam los, sab Xias Khuam los. Tus dej no no mas los nag loj no ces nws loj, nws los loj, nws los nag loj tshaj qhov no ntxiv ces tsis laib li. Nws nyab peb lub zos tag li. Xyov li ob kob peb kob nag ntej no ntxiv ces nyab phwj yaws tim tej ntoo, tim tej xyoob no, txhua qhov txhia chaw ces nyab peb lub zos ces tshuav tej chaw pw no ces txij nkaus puv caug na yom, tej chaw pw. Sab tim no yog sab Npab Nros, sab Npab Nros thiab qhov no puag, qhov no tom tus huab dub tom no ces sab Phaj Npwj. Dej no no ces daj rhuv cuag no, tag yees txhua qhov chaw qhov chaw no xwb tiag. Haib mus no lawm peb tus dej, tus dej no ces tseem haib cuag no. Peb dej no ces, tus dej no ces txhua xyoo loj, los nag nws loj. Qhov no no ces nws, koj lias. Ntawm no ces peb tuaj da dej, qhov chaw no no qhov chaw peb tuaj pais da da dej. Tuaj pais da da dej ces dej loj ces peb tuaj da tsis laib. Dej loj peb tuaj da tsis laib ces dej loj, los nag loj. Peb ua si pis maj ces peb ua si kiag nram qhov tiaj tiaj qhov no los rau qhov ntawm qhov kiag nws tsob ntoo qhov av pob no. Ua si los pais li no, li no raws li no puag tej no. Hnub no dej loj kiag li, dej ces tag yees no, tom no yog Vaj Thaj. Dej nyab los mus ces khib nyiab los tej khaub los, tej no los mus tag nrho tab sis qhov pem no xyov yog dab tsi yom. Taub hau ces tsa nqug qhov dub dub me ntawm qhov no, taub hau tsa nqug dej ces tag yees. Yog muab qhob me ntsis ntsia tuaj rau yus thiab, tab sis ntsia rau xyov yog dab tsi. Nws tsis ploj taub hau li, thaum nws tawm ntev ntev thaum nws tawm lub lub, xyov nws yog khaub los yog dab tsi yom. Yog los nag ob kob peb kob ntxiv tsis laib li peb zos no, dej nyab luaj, nyab peb zos luaj. Nyob rau sab xeev Liab Xais Moos Kauj na, tus dej no dej Xias Khuam. Los rau sab Xias Khuam no ces nws los nag loj rau sab pem xeev pem los rau Thaj Xim tej os no ces nws cia los loj no ces dej huam ces nws los nyab peb zos, peb zos no lub zos lawv cav cav hais tias sab Liab Xais ntawm Moos Kauj mas dej nyab loj loj ces yog peb lub zos no na. Tej chaw pw no ces cov tsev thaj mab das li xyoo thaum peb tseem me aib kuv niam lawv cov lawv tsev lawv ua peb nyob nyob ntawd ces saum tej chaw pw ces txij nkaus hauv caug li no. Tam sim no ces yog los nag loj ces yuav ua tsev kauj ces ntshe txij nkaus saum qhov rooj tej los mus qhov rai tej los mus, ciaj xi mas ces 4 3 mev li, 4 mev 3 mev ces thiaj li dej no. Hnub no loj kawg kiag li. Los nag loj kawg, nag hmo kuv niam los pem teb los ces los tsis laib li, nyab choj nyab kev tag ces lawv caij nkoj los dej no los ces tej no ces nroj ces qaug tag tim tej qhov pom no. No los nag loj kawg. Sib ntsib dua, nyob zoo nej na. Peb los sib ntsib sib pom li no xwb, lwm niaj lwm zaus mam qab los sib ntsib dua.